Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab ntau hnub no nej tej laj mloog raws li kuv pom. Kuv yuav muab Senator Foom Hawj qhov mus ncig teb chaws Thaib teb los yog mus nrog Hmoob Thaib noj peb caug coj los tham pem, vim hais tias muaj coob coob leej ntau tus nej twb tham tham los lawm hais tias Senator Foom Hawj mus tid mas raug Thaib thuam thiab nws mus hais lus tsis zoo thiab nws tsis txawj hais lus thiab nws khav theeb thiab nws hais tau tej yam uas cov Hmoob Thaib twb tsis nyiam. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, cov neeg cem los yog hais lus tsis zoo rau Senator Foom Hawj feem ntau yog pib hauv cov Hmoob Thaib tuaj. Ces pab no nws kuj kis los mus rau Lis Txais uas tus xib fwb Hmoob nyob Npab Vib Nais thaum ub thiab. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, kuv yuav muab kuv qhov raws li kuv pom coj los tham pem xwb, kuv tsis yog yuav los nrog leej twg sib cav sib ceg los yog hais kom muaj ib qho chaw rau. Tham pem ces tham pem xwb, yuav muab yus qhov kev xav coj los share xwb es txawm yog tsis yog los tsis matter. Ok, ces kuv hnov lawv coob coob tus YouTuber thiab, lawv kuj hais txog qhov issue no thiab, qhov teeb meem uas Senator Foom Hawj mus tid. Tau kuv pheej hais tias doctor no mas zoo nkaus li Senator Foom Hawj no nws yog qhab doctor na, rau qhov tias nws yog ib tug attorney. Attorney ces nws qhov level yog ib tug doctor los yog ib tug PhD doctor lawm. Ces kuv pheej nco qab hais tias nws lub npe yog Doctor Foom Hawj, tab sis tiag tiag mas yog Senator Foom Hawj. Ok, raws li kuv hnov los sawv daws niaj hnub cav niaj hnub hais txog Senator Foom Hawj xwb mas raws li kuv xav, raws li kuv pom na, Thaib tsis tau thuam Senator Foom Hawj because lawv tham pem no xwb mas lawv muab tsis tau ib qho Thaib, tus Thaib twg thuam na. Ok, lawv muab tsis tau tus Thaib twg thuam, kuv xav tias lawv cov Hmoob Thaib tid, kuv tsis muaj bias rau tab sis mas kuv tsis muaj ib qho relationship dab tsi zoo rau lawv, tab sis mas raws li kuv hnov base on kuv qhov experience thiab raws li kuv pom xwb mas, it's not good to be friend with those people over there. Tsis tas li ntawd xwb, cov Hmoob Thaib tid, cov teeb meem uas lawv hais Senator Foom Hawj no na, nws tsis yog ib tug neeg Thaib qhov twg hais na, yog cov tib neeg uas lawv hais ntawd hais tias hnov Thaib hais no Thaib hais no, yog tus neeg ntawd kiag xwb na. Ok, tsis yog ib tug Thaib nyob qhov twg hais na, raws li kuv xav, raws li kuv pom, raws li kuv niam khib xwb. Ok, Hmoob mas yog tsis qab tsis qaug dab tsi xwb los pom luag hais dab tsi zoo thiab tsis zoo los Hmoob cia li tias tsis zoo no xwb na. Qhov no yog qhov xub xub Hmoob xub xub xav na, first impression. Ok, thawj qhov txoj kev xav, ces nyias khav nyias, nyias ua nyias txiv, nyias thaum tham ib pliag ces nyias qhuas nyias, ces cia li tham tham ib chim ces cia li mus qhuab qhia luag thiab no na. Yus twb yog ib tug neeg ib pauj ib peb tsis paub dab tsi los yus cia li muab ib tug neeg senator los yog ib tug neeg muaj meej mom li no coj los qhuab qhia. That is baloney, people. Txawm leej twg los kav liam tsis matter. Kuv hais tias nej tsis qualify ib qho dab tsi los mus qhuab qhia Senator Foom Hawj es yuav los mus hais tias nej mas tau tham pem mas niam tham ntev tham luv tham ub tham no. You know what? Senator Foom Hawj yog ib tug American politician, nws tham lus tsis txawv kiag li ib tug neeg Amelikas na. Ok, yog nej nkag siab tsis tau Senator Foom Hawj no ces txhais tau tias nej ntse tsis txog qhab yuav mus understand Senator Foom Hawj cov speech. Even if it is a short speech or long speech, it doesn't matter. What matter is kuv mloog nws tham ces zoo nkaus li ib tug neeg Amelikas senator tham xwb na. I don't see the difference, people. Ok, raws li kuv pom ces yog li no xwb os, tsis yog ib tug Thaib qhov twg thuam na, Hmoob thuam Hmoob xwb na. Cov tib neeg ho hais ntawd thuam kiag xwb ntag na. Ok, nws tsis yog ib tug neeg sab nraud thuam na. Because the fact is, leej twg thuam na, lawv muab tsis tau qhov pov thawj qhov twg los na, yus yog tus hais ces yus yog tus thuam kiag xwb ntag ho. Ok, that's a direct evidence. Qhov ntawd yog qhov direct proof. Tsis tas yus muab puzzle tom tej coj los es mam li nkag siab tias yog leej twg thuam. Alright, hais txog ntawm Keeb Yaj tsis tuaj tos Senator Foom Hawj es lawv thuam ub thuam no, lawv cia li muab Keeb Yaj cem label ib qho tsis zoo, hais tias tuaj tim no mas Hmoob Amelikas niam qhuas nws, teev tiam nws, tab sis mus txog tid nws tsis quav ntsej. You know what? Lawv cov Hmoob Thaib ntawd lawv muab lawv teeb meem dab tsi lawv tsis caw Keeb tuaj, Keeb cas tuaj na. So don't blame that Keeb tsis tuaj ntsib lawv na. Raws li kuv xav xwb, it's the people that who host the New Year did not invite him. ces keej tsis muaj qhov yuav tuaj tau na. Okay, I don't know, but that's what I think. Raws li kuv pom, raws li kuv xav xwb na. So txhob muab Keeb coj los mus ua hais ib co lus phem hais tias ua cas Keeb tuaj teb chaws Amelikas es sawv daws niam nab thwm Keeb, coj Keeb ua mus ub mus no, tab sis txhob mus txog tid cas Keeb tsis tuaj tos Senator Foom Hawj es yuav coj Senator Foom Hawj mus ub mus no. Man, nej twb tsis paub txog lawv qhov teeb meem thiab tsis paub dab tsi, nyias cia li mus hais nyias tej qhov niag phem phem coj los tso rau hauv. I will not talk about those stuff behind these two people unless I really, really know. Tiam sis yog kuv hais raws li kuv pom no txog ntawm nej cov uas nej niaj hnub tuaj hais cov lus tsis tshua zoo rau Senator Foom Hawj thiab Keeb thiab lwm tus thiab, cov no kuv nkag siab hais tias leej twg hais cov lus tsis zoo ces leej ntawd yog tus hais kiag xwb na, tsis yog lwm tus tom tej hais, tsis yog lwm tus tom tej xav txog na. Hmoob yeej txwm muaj tus cwj pwm uas yus yog neeg ib pob ib pej xwb, yus xav xav mus qhuab qhia tib neeg tom tej na. You have no reputation, you are nothing pretty much. Ib yam li ib co neeg Hmoob na, nyiam nyiam qhuab qhia tib neeg ua lub neej na. But the fact is, nws lub neej twb tsis txog qhov twg, nws lub neej tseem poob qab tshaj. Tab sis nws niaj hnub laub npau hias kawm tau ib qho niag lus tsis qab tsis qaug pheej muab coj los txog twg los pheej hais tib co qub lus qhuab qhia tib neeg. Ces Hmoob pom rau tau Senator Foom Hawj tej yam zoo li no, ces Hmoob tsis nyiam na. Hmoob mas feem ntau Hmoob rov qab thuam Hmoob xwb na, Hmoob muab label coj mus sau tus ub tus no xwb tias kuv mam li hnov tod hnov tid hnov pem hnov nrad. That's baloney. Okay? Ces yog li no hnub no raws li kuv pom raws li kuv xav txog ntawm Senator Foom Hawj qhov issue es Hmoob muab coj los tham no, there is really, really, really any issue out there. There wasn't any issue out there. It's just because Hmoob, cov Hmoob Thaib ib txhia tias yeej tsis nyiam tus Senator Foom Hawj xwb, tim tsis nyiam xwb ces muab coj los tham ua ib qho negative xav no rau sawv daws xwb. Alright, that's what I think. Raws li kuv pom, raws li kuv xav. Ces yog li no txawm kuv hais tau siab leej twg los tsis matter vim hais tias kuv sob lus no yog hais raws li kuv xav, hais raws li kuv pom xwb, nws tsis yog ib co lus tseeb. Alright, tseeb rau kuv xwb tsis tseeb rau nej leej twg kiag na. Es txhob tawm tsam kuv thiab tab sis mas people, slow down, txhob sib thuam, txhob sib khav. Alright, sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.